Сергей Меняйло ӕмӕ Сбербанчы разамынды сӕрдар Герман Греф бафыстой ӕмгуыстады фӕдыл бадзырд. Документыл къух ӕрфыстой абон Петербурджы ӕппӕтадӕмон экономикон форумы фӕзуатыл. Йӕ фӕрцы регионы бакусдзысты ног нымӕцон технологиты райрӕзтыл. Уыимӕ ма автоматикон хуызы ногдзинӕдтыл сахаддзысты. Ныхас цӕуы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, ахуырад ӕмӕ ӕхсӕнадон транспортыл. Ӕмгуыстады бадзырдмӕ гӕсгӕ рӕздзӕн инфраструктурӕ, ӕххуыс кӕндзысты амалхъомадӕн дӕр. Форумы ма Сергей Меняйло ӕмӕ инвестор Гуыриаты Владимир бафыстой бадзырд Дзӕуджыхъӕуы индустриалон парк саразыны тыххӕй. Йӕ фӕрцы къухы бафтдзӕн кондадон инфраструктурӕйӕ сӕрмагонд куыстуӕттӕ саразын. Республикӕ йӕхирдыгӕй хъӕугӕ барадон ӕххуыс бакӕнынмӕ цӕттӕ у. Инвесторы ныхӕстӕм гӕсгӕ, проектыл кусгӕйӕ ӕппӕт домӕнтӕ дӕр сӕххӕст кӕндзӕн. Это и развитие молодежи в их творчестве, это и выпуск новых видов продукции, в том числе с новыми технологиями. И это понятно, что рабочие места, это пополнение в бюджет. Уымӕй уӕлдай ма Петербурджы ӕппӕтадӕмон форумы республикӕ ӕмгуыстады бадзырд бафыста акционерон ӕхсӕнад Медсканимӕ. Сӕрмагонд документмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны бакусдзысты ног технологитимӕ инновацион медицинӕйы райрӕзтыл. Нырыккон медицинон объекты райрӕзтӕн архайдзысты республикӕмӕ инвестицитӕ раздахыныл. Документы бын сӕ къухтӕ ӕрӕвӕрдтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло, компаниты къорд Медсканы директоры советы сӕрдар Евгений Тагалуков ӕмӕ инвестор Гуыриаты Владимир. Ӕмгуыстады бадзырдмӕ гӕсгӕ регионы фӕзындзӕн нырыккон бирӕвӕрсыг медицинон центр ӕмӕ реабилитацион центр. Фидӕны ма фӕнд кӕнынц ядерон медицинӕйы лӕггад кӕнын. Уый руаджы фӕкъаддӕр уыдзысты зӕрдӕйы ӕмӕ дадзинты низтимӕ баст ӕвзӕр фӕстиуджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма форумы фӕзыл уыд мониторингы хатдзӕгты презентаци. Снысан ӕй кодта стратегион хъӕппӕристы агентад. Цӕгат Ирыстон бахаста 14 бынат Уӕрӕсейы субъектты хсӕн инвестицион климат националон рейтингы. Бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмбырд кодтой 2014 азӕй фӕстӕмӕ. Бахастой йӕм цыппар къабазы. Год был все-таки сложный, предыдущий. И мы столкнулись с различными сложностями. Это коронавирус, это различные ограничения, ну и нынешние реалии, которые сегодня существуют. Но в любом случае это не помеха для развития инвестиционной привлекательности. Мы предлагаем для нашего бизнеса всяческие меры поддержки. Это федеральные меры поддержки, это региональные меры поддержки, которые сегодня существуют у нас в регионе. И поэтому самая главная задача правительства республики во главе с нашим руководителем – создать достойный, хороший, привлекательный климат нашим инвесторам.